Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna minal ma'zuni fit ta'bir waj'alhum minal ma'zuni fis sama'. Allahumma ij'al qulubana naqiyatan taqiyatan safiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an. Allahumma zidna ilman nafi'an. Allahumma zidna ilman nafi'an. Allahumma zidna ilman nafi'an. Wa zidna fahman wa aqlan wa adaba. Allahumma ahyina bi hayatil ulama. Allahumma ahyina bi hayatil ulama. Allahumma ahyina bi hayatil ulama. Wa amitna bi mautis syuhada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pete yang berbahagia dan pete yang dimuliai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala bagi peluang kepada kita, kepada ambo sendiri dan kepada kaum bapak dan kaum ibu pada pete yang diberkati, dan kepada saudara-saudari dan pengikut-pengikut dan penonton semua. Jadi pada hari ini kita mari sambung lagi tentang masalah ulama besar Fatani ataupun daripada orang yang bersejarah ataupun tokoh-tokoh ulama Petani yang mentaburkan ilmu-ilmu di tempatan kita, di kawasan Petani Jalan Menara hingga sapa kita sekarang, dapat membawakan ugama Allah dengan sebab mereka-mereka ataupun beliau. Dan salah satu yang kita bicara kemarinnya daripada satu tokoh ataupun satu ulama yang besar daripada Tok Syekh Daud kita Al-Fatani. Jadi kemarinnya kita royak usul asal ataupun tempat lahir bagi Tok Syekh Daud kita, ialah di Kampung Parit yang berhampiran dengan Bandar Petani sekarang ialah 7 kilo. Kemudian Tok Syekh Daud kita ni tempat belajar dia, dan mula-mula sekali ialah di Petani, dia mengaji kepada waris warah dia ataupun pada adik-beradik dia daripada Nik Hok ataupun kepada Safiuddin, ialah tok guru daripada keluarga dia. 5 tahun dia belajar di Petani dan 2 tahun dia belajar di Aceh, Indonesia, dan 30 tahun di Makkatul Mukarramah, dan pula 5 tahun ialah di Al-Madinatul Munawwarah. Boleh kata himpunkan umurnya dan masanya yang beliau belajar Syekh Daud kita Al-Fatani 42 tahun. Ini nak royak kata sangat-sangat lamanya beliau belajar dan beliau mengaji sapa boleh jadi ulama-ulama ataupun boleh jadi alim ulama yang terbesar di Fatani ataupun di tanah air kita ataupun di Nusantara ini. Jadi di hari ini kita nak masuk bicara pula pada hari ininya ialah guru bagi Tok Syekh Daud kita. Nah, salah satu daripada guru Tok Syekh Daud kita ni pada masa dia duk belajarnya, belajar di Mekah, belajar di Aceh, belajar di Fatani, maka dan personaliti guru-gurunya bagi Tok Syekh Daud kita ialah belajar di Mekah dan Madinah juga, agaknya kaburnya, bertaburannya, ratanya Syekh Daud kita saat itu mengaji. Maklumat gapo sahajalah, zaman telah begitu jauh berlalu. Dah lalu tu jauh sangat dah, masa lebih kurang 230 tahun lebih dah. Iaitu masa hok Tok Syekh Daud kita mengajar dan Tok Syekh Daud kita belajar, Tok Syekh Daud kita duk taburkan ilmu, duk karangkan kitab, duk mengajarkan kitab, semua ni. Nah, nak kata lalu masa tu sangat-sangat jauh, sangat-sangat lama. Katanya lebih kurang 200 tahun lebih dah. Hampir-hampir nak masuk 300 deh. Kalau kita kira tahun 17, hok Syekh Daud kita timbul dan lahir tu, sapa sekarang tu lebih kurang 230 tahun lebih dah. Kemudian Haji Nik Ishak Tikah ataupun Wang Cara pada 30 Oktober, nah, 1974, sekadar menyata bahawa Syekh Daud ni pernah terkandas kapal, nah, di Jeddah lalu berpatah balik ke Mekah. Makna kata, Syekh Daud kita tu pernah tergadah ataupun pernah tergadah kapal saat ni tu, makna katanya, dah tergadah kapal ni di Jeddah lalu berpatah balik ke Mekah. Dia turun mai Jawi, kemudian Syekh Daud kita dia pulang balik, patah balik kelik kepada Mekah. Ha, tu makno tergadah. Makno kato syahadat kito nok turun mari Jawi, ha, nok mari ziaroh, kelik ziaroh tanoh air dio, kemudie, ha, doh kerajae pado maso tu tokse wi syahadat kito tu kelik kepado tanoh Jawi ataupun pado tanoh air, ha, kerano ado masalah, mako dio pun nah, ha, balik ataupun nah tergadah ataupun balik patoh kelik gi kepado judoh semulo, ha, kerano tok selamat. Ha, kerano tok selamat, mako dio saat ni tu kelik mari ke Mekoh semulo. Ha, nok mengaji sapa jadi alim. Ha, nok kelik mari saat ni tok leh kelik, pah tu nah lipak balik kelik ke Mekoh. Ha, mako dio gi mengaji, mengaji, mengaji di Mekoh saat ni tu, sehinggo sapa dio tu jadi alim. Ha, jadi ngaji ke Mekoh saat ni 30 tahun tu. Ha, tok syahadat kito ngaji 30 tahun di Mekoh, 5 tahun di Jawi, 22 tahun di Aceh, hinggo dio tu jadi satu ore yang alim, pah tu ngaji Madinoh pulok 5 tahun. Nah, tipuh pengajian pun nah tidok dapat ditentu. Ha, tapi hok yang royak doh saat ni tu, ha, ngaji tok syahadat kito lebih kure 40 tahun lebih hok yang dicerito dulu saat ni. Mengikut risalah Kaifiyat Khatmul Quran ciptaan Isa Al-Yabi, Al-Yabi Al-Halabi, Mesir, Syawal, nah, 1344. Salah seorang daripada guru beliau ialah Syekh Muhammad As'ad bin Syekh Muhammad Said Tahir. Jadi ado cerito di dale kitab Kaifiyah Khatmul Quran, mako tok guru bagi tok syahadat ni salah satu daripadonyo Syekh Muhammad As'ad bin Syekh Muhammad Said Tahir. Ha, ni salah satu daripado tok guru bagi tok syahadat kito. Ha, nah, tok guru dio nah. Ha, makno tok guru syahadat ni daripado tok guru yang sangat-sangat alim. Dio pun dikato ore yang alim, pah tu guru bagi dio ni pun daripado guru yang tuo dan guru yang lamo, guru yang alim. Ha, setengoh daripado Syekh Muhammad As'ad bin Syekh Muhammad Said Tahir. Ha, nah, silsilah perguruan. Ha, sebab tu ore panggil anak ado, kito ngaji ni keno ado silsilah. Apo, keno ado rantian ataupun ado rantaian. Ha, sebab tu lah kalu bagi ore ngaji hadis, ore ngaji tafsir, yo keno ado sanad ataupun keno ado silsilah, keno ado rantaian, makno ado hubunge di antaro dio denge guru dio, guru dio nge guru dio, guru dio, supayo kito ngaji hadis tu lah. Ha, sanad kito ambik pado guru kito, guru kito ambik pado guru dio, guru dio ambik pado guru dio, hinggo sapa kepado as-sahabah, sahabat hinggo sapa pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, sebab tu lah pesene gurunyo, ikutlah di dale kalange kito terimo amale ko, ataupun daripado masalah kito saat ni tu nah, ha, nengok mengaji ke, makno kato keno ado masalah silsilah, keno ado masalah rantaian hubunge di antaro kito guru nge murid, murid saat ni tu nge guru, guru nge guru dio hinggo sapa ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah saat ni tu nok ambik pado Jibril, Jibril saat ni tu sapa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sebab tu lah kato gurunyo, apabilo kalu kito ijazoh ke amale ibu-ibu dan bapok, kemudie kito wak amal denge tak ado ijazoh. Ha, wak amal tak ado silsilah, tak ado rantaian, tak ado perhubunge. Makno kato amale kito saat ni tu seolah kato kapa yang tidok ado gapo, yakni tidok ado kale tepak nok turun. Ha, makno kato ike ado di dale perahu, ike ado di dale kapa, tapi, ha, jadi ike kito tu nok jua kepado, nah, kale mano, kepado toke mano, tak buleh denge sebab gapo? Yakni denge sebabnyo, nah, ha, makno kato kito tak ado, nah, tak ado apo, yakni tak ado toke ataupun tak ado toke yang nok takakkan ike hok kito wak turun daripado lauk ataupun akak naik pado lauk. Supo tu jugo amalan-amalan kito, pengajian-pengajian kito apabilo tidok ado guru, bermakno kato amalan kito tidok ado tepak yang nok gi. Ha, nah, guru ke kito hok yang sanggup kato ni amale, ha, kito ambik daripado dio, dio ambik pado guru dio, guru dio ambik pado guru. Makno kato kito tak ado tepak hubunge, tepak sakut, tepak sanad. Ha, nah. Ha, sebab tu lah tok guru bagi tok Syekh Daud, salah satunyo, ha, Syekh Muhammad As'ad bin Syekh Muhammad Said Tahir. Ha, dah. Maka silsilah perguruan ini adalah dihurai juga. Ha, dihurai dengan Muhammad Saleh bin Syekh Ibrahim Ar-Rais, Mufti Syafi'iyah di Mekah. Ha, maka ado hubunge guru syekh dio ni, tok guru bagi Syekh Daud kito ni, ado hubungenyo Syekh Muhammad As'ad bin Syekh Muhammad Said ni, ado hubunge dengan Syekh Muhammad Saleh. Ha, nah, tok guru bagi Syekh Daud ni ado hubunge dengan tok guru yang bernamonyo Muhammad Saleh bin Syekh Ibrahim Ar-Rais, yakni dikatakan Mufti Asy-Syafi'iyah di Mekah. Jadi dulu ni, ibu bapok, di Makkatul Mukarramah, maso zame 40 tahun dulu, ha, ni mo nok cerito sikit maso zame 40 tahun dulu. Tok-tok guru kito biaso ceritonyo, ha, dan ore-ore tuo kito di Mekoh biaso cerito, di zame dulu, Tok Guru Syafi'i, yo ngaja Syafi'i, Tok Guru Hanafi, yo ngajakan Hanafi, Tok Guru bagi nah Hambali, yo ngaja Hambali, Tok Maliki, yo ngaja Maliki. Mako di bene Kaabah tu, ore panggil bene tu, lo ni yo tak dok pasir doh. Zame dulu yo pasir, bulung yo boh merma tu yo pasir. Ore zame dulu apobilo minum air Zam-Zam, yo gi minum air hok demo boh siap dale gerebo. Kito minum wak basuh muko, lepah dah tu kito keno gi cebok pulok setimbo, gi boh dale gerebo semula. Mari ore dio minum pulok air gerebo basuh muko, ore dio pun cebok air Zam-Zam, boh dale gerebo semula. Jadi pado zame tu, zame 40 tahun dulu, 50 tahun dulu, jadi ore-ore yang duk di Koto Mekoh saat ni, kalu seketiko semaye jemaoh, nah mazhab Syafi'i, mako yo adolah imam mazhab Syafi'i hadap kepado kiblah. Dan kalu mazhab Malik adolah imam mazhab Malik duk jadi imam di hadape tu. Mazhab Hanafi adolah mazhab Hanafi yang ado di situ. Kalu Hambali, Hambali adolah di situ. Kemudie Tok Guru bagi Syekh Daud kito yang bernamo Syekh Muhammad As'ad ni. Syekh Muhammad As'ad bin Syekh Muhammad Said ni, yo ado berhubungi, ado talie denge Muhammad Saleh bin Syekh Ibrahim Ar-Rais Mufti Asy-Syafi'i di Mekah. Beliau menerimo doa Hizbul Bahri. Ha ni. Jadi makno Syekh ni, yo ado terimo, ado hubungi Syekh bagi Tok Syekh Daud kito ni, Tok Guru bagi Tok Syekh Daud kito, yo ado hubungi denge Muhammad Saleh, denge Tok Guru, makno yo ado terimo di Tok Guru Muhammad Saleh bin Syekh Ibrahim ni, ialah pulo, nah, beliau menerimo doa Hizbul Bahri. Makno Syekh Daud kito ni, deh, yo berguru denge Muhammad As'ad. Muhammad As'ad bin Said ni ado hubungan denge Muhammad Saleh. Pulo beliau menerimo doa Hizbul Bahri. Terimo Syekh Daud kito ni ado pernoh terimokan masalah doa Hizbul Bahri daripado gurunyo. Guru dio ni talie ado berhubung denge Muhammad Saleh bin Syekh Ibrahim. Kemudie Hizbul Bahri ni, ambo nok contoh sikit. Hizbul Bahri ni satu amale yang ado ore panggil Hizbul Bahri, supo Hizbun Nawawi. Apo hizib? Hizib ni makno kato satu kumpule doa yang dikumpulkan oleh ulama, supo Hizbul Nawawi. Ime Nawawi dio gapo, dio himpung daripado doa, dio himpung daripado ayat, dio himpung daripado doa-doa supo lah. Hizbul Nawawi tu makno supo Ime Nawawi kito himpungnyo daripado kelimoh-kelimoh Allah pado doa nah, Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi. Pah tu ado sebutkan hadis Nabi kato, Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Yo ado kupu kok Quran dale tu baconyo Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Atau ore panggil hizib. Nah, kumpulan daripado doa-doa yang Imam Nawawi yang kumpulkan daripado doa-doa, kacuh denge ayat, kacuh denge hadis Nabi sebut, mako muatkan satu pati daripado, nah, daripado satu doa. Pati lah. Hipungkan pati tu makno Hizbul Nawawi, makno satu kumpulan daripado doa yang dikacuhkan denge ayat, kacuh denge doa, kacuh denge hadis Nabi sebut, membuatkan satu buku, mako jadi satu wirid. Deh. Mako Hizbul Bahri ni, hok ime makno Tok Syekh Daud kito ado terimo jugo daripado guru dio. Guru dio tu ado hubunginyo, sanadnyo silsilah denge Muhammad Saleh ni. Hizbul Bahri mano? Hizbul Bahri kito tengok dale kitabnyo Lum'atul Auraq ataupun dale surat Tok Wan Ali. Ni doa ni sangat-sangat mujarab ni. Sebab tu tok guru-tok guru tuo kito yo ado terimo. Kalu dulu kito ado terimo di Babo Zing Balo. Babo Zing Balo yo ado ijazahkan doa Hizbul Bahri. Palo, ambo nok baco palo sikitnyo. Palo bagi Hizbul Bahri. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Ali ya Azim ya Halim ya Alim anta Rabbi wa ilmuka hasbi fa ni'ma Rabbu Rabbi wa ni'mal hasbu hasbi. Tansuru man tasha wa antal azizur rahim. Nas'alukal ismata fil harakati was sakanati wal kalimat wal iradati wal khatara minasy syukuki waz zununi wal awhami sa'iratil qulub am mutala'atil ghuyub faqad ibtuliyal mu'minu wa zulzilu zilzalan syadida. Ni namonyo Hizbul Bahri. Nah, yo ado lagi Hizbun Nasri, yo ado lagi Hizbul Qadiriyah. Dio meneliti kepado zaman pengajiannyo, pengajian bagi Syekh Daud kito adalah dipercayai bahawa Syekh Daud jugo ado bergurunyo, ado guru dio, atau setidak-tidaknyo pernoh bermusyafahah denge sapo dio? Nah, yo kato Syekh Daud kito ni ado musyafahah denge guru bernamonyo Muhammad Nafis bin Idris bin Husin Al-Banjari, pengarang kitab Ad-Darun Nafis. Ha, deh. Jadi nok royak kato Syekh Daud kito maso yo duk Mekoh ni, yo biaso mengaji kepado Syekh Muhammad Nafis Ibnu Idris, ialah Al-Banjari, ialah tue kitab yang kato Darrun Nafis. Ha, ni kitab yang payoh jugo ni. Yang selesai dikarang pado tahun 27 Muharram tahun 1200 bersamaan 30 November 1785 dari miladi, kerano tokoh ini jugo bermukim di Mekoh. Ha, tokoh ni, Muhammad Nafis ni, tue kitab Darrun Nafis ni, dio pernoh gapo, dio jadi tokoh dan ulama yang besar di Makkatul Mukarramah. Mako Tok Syekh Daud kito saat ni tu pernoh, nah, terimokan dan pulo pengajie ado musafahahnyo dengan, nah, Syekh Muhammad Nafis ini. Dan pulo duo tok guru hok Syekh Mak Daud kito pernoh gapo, yakni pernoh musyafahah masalah pengajie dio. Sebab tu ngaji kito keno bermusyafahah, lebih-lebih lagi hal Quran. Hal Quran ni keno musyafahah, keno tengok mulut guru, guru wak mace mano. Bismillah. Ha, kito keno wak bismillah. Tok guru reyok mulut kok mano, buko lagu mano, lidoh mace mano, lagi pulo bibir mulut lagu mano. Ha, ini perlulah kito bermusyafah ibu-ibu dan bapok. Ha, di dale pengajie kito ni sangat-sangat perlu kito keno musyafah. Ha, tengok Syekh Daud kito sangat saro alim dio ni, mako dio bermusyafah jugo masalah ilmu dio saat ni tu dengan guru salah satu daripado, nah, Syekh Muhammad As'ad, nah, Syekh Muhammad As'ad saat ni tu bin Muhammad Said Tahir, dan dio musyafah jugo Muhammad, nah, Nafis Ibnu Idris dan pulo Syekh Abdul Samad Al-Jawi Al-Palimbani. Ha, kemudie Tok Syekh Daud kito ni, salah satu daripado ore yang sangat-sangat, dah, yang paling penting kan, di dale masalah ilmu, dale masalah pengajie, di dale masalah apo sajo tu, nah, banyok sangat. Banyok sangat-sangat nah. Tok Syekh Daud kito saat ni tu, dio mengajar, dio mengaji, dio belajar. Ha, kemudie kito royak ringkas-ringkasnyo. Ha, dah. Ringkas-ringkas daripado Tok Syekh Daud kito. Nah, dio saat ni tu, nah, dio duk mengaji, duk belajar apo sajo saat ni tu. Ha, beberapo lamo dengan tok guru, setengoh daripadonyo Muhammad As'ad dan setengoh daripado Muhammad Nafis, setengoh daripadonyo Syekh Abdul Samad Al-Palimbani. Ha, lagi pulo dio ni satu syekh yang paling alim. Ha, di tepak kito yang masyhur dengan Tok Syekh Daud Al-Fatani. Nah, Syekh Daud Al-Fatani. Ha, Syekh Daud Al-Fatani, yang kito makrufnyo. Nah, kemudie dio ni tepak menetaknyo menurut ceritonyo, nah, setamat pengajie beliau tidak pulang ke Fatani. Jadi makno kato selepah pado dio mengaji, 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 dio belajar, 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 saat ni tu dio tak kelik lagi. Ha, dio tak kelik mari pado Patani. Ha, beliau tak pulang lagi pado Fatani, tapi teruh menetak di tanoh Hijaz. Mano tanoh Hijaz? Yakni di Makkatul Mukarramah, di kawase tanoh Mekoh. Ha, tapi mati dio tu akan dicerito. Ha, jadi Syekh Daud kito ngaji alim duk Mekoh pun itu ni, duk di sano saat ni tu deh. Hinggo sapa dio tetak di sano, sapa dio saat ni tu tak panah, ore panggil tetak di Makkatul Mukarramah ataupun di tanoh Hijaz, di antaro Makkah dengan Mekah dengan Madinah. Tu ore panggil tanoh Hijaz. Ha, tanoh Hijaz ni gapo? Yakni, tanoh di antaro Mekah dengan Madinah. Yo duk di kawase tu lah, kawase Taif, kawase tu yo mati di Taif. Ha, deh. Mako dio saat ni pemakai istilah Al-Fatani. Tapi walaupun yo duk di Mekoh, ha, Syekh Daud kito ni, yo duk tetak di Mekoh, ambo royak caro rekah-rekah ni. Ha, deh, nok baco tu jadi panje deh. Jadi kemudie Syekh Daud kito ni setamat dio hidup ni, yo pakai namo walaupun yo duk Mekoh, walaupun duk tetak di Hijaz, ha, di antaro tanoh Mekoh, tanoh Madinah, tapi dio tak tinggal dengan lafaz Al-Fataniyu, ore yang sangat cerdik ataupun dikatakan suami Mekoh. Pado hasil penulih yang ditinggal jugo menguat lagi hujah ceritonyo, malah, nah, beliau sendiri mengesah bahawa Fatani namo negerinyo. Ha, dio kato Fatani tu namo negeri dio, Fatani namo tepak bangkitnyo, dan Fatani asal negeri dio, dan Syafi'i mazhab dio. Ha, makno kato negeri dio ni ialah keno pado negeri Patani, dan tepak keno bangkit dio di Fatani, tepak lahir dio tupoh daroh di Fatani, dan usul asal negeri ialah Fatani. Tapi mazhab yang dio berpegengnyo ialah keno kepado mazhab Syafi'i. Nah, Syekh Daud kito berpege dengan mazhab Syafi'i. Ha, mazhab Syafi'i. Yo tak dok tuka dok mazhab. Neh, serupo kito la ni lah ngaji bo kelik Mekoh, kelik Madinoh, tuka mazhab dulu duk kok ni molek-molek. Lepah doh tu tuka mazhab jadi nah, nok royak tu Syafi'i pun tak cerak, Hambali pun tak nok ceraknyo. Jadi keliru bagi sebeloh balik pengikut-pengikut Syafi'i ke Hanafi dio ni, Syafi'i ke Hambali dio ni. Ha, deh. Jadi makno kato, nah, jadi tak jadi, ore panggil jadi tebelik. Pokok ngaji ko jauh, jadi ko tebelik. Sapa ore kapung saat ni tu, nok turut tak buleh. Sebab tu lah ibu bapok, di hari ni kito tilik wi baik-baik lah. Tengok wi baik-baik ulamo yang sebenar seperti hadis Nabi sebut dulu kato, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulamo ialah ore yang dapat make pesako daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulamo dapat make pesako ni mace mano hidupnyo, dan mace mano keadaannyo, keno mace mano masalah tikoh lakunyo, mako kito buleh ambik lah ulamo yang sebenar, ulamo hok make pesako Nabi, yang bawok caro Nabi, yang bawok titoh tikoh laku Nabi, mako kito tengoklah mace mano daripado ulama-ulama Betaning kito, hok yang besar-besar. Kito nok tengok wi molek sebab ore nok bawok kito, nok pimpingkan kito, pimpingkan umat, tak lain tak buke selepah daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam nah meninggal doh, tak lain tak buke daripado tokoh-tokoh ulamo, daripado ulama-ulama yang besar ni lah. Jadi kito nok royak sikit daripado masalah, deh, kegiate, kecergase daripado Tok Syekh Daud kito ni, kecergase yo tu gapo dio. Deh, kecerdike dio, kito royak doh yo bijok dale masalah pengajie, masalah dio tu berguru tu berpuluh-puluh di Koto Mekoh, lagi pulok di Aceh, di Betaning sendiri, lagi pulok ni kito nok royak tu kegiate dio. Deh, kegiate hok dio hidup saat ni tu, dio ore yang cergah, lagi pulok ore yang ado nasyatat, bahaso Arab katonyo, ataupun ado kegiate. Cubo kito pikir tengok kegiate Syekh Daud kito gapo. Antaro kegiate penting Syekh Daud ni ialah mengarang. Ni. Nok royak kato kegiate yang penting, hok yang dio tu bijok, hok dio tu minat, kegiate dio ataupun kecergase dio, nasyatat dio dale hidup dio tu gapo dio? Pertamo sekali mengare. Dio wahai mengare. Duk ngare tu, ngare ni, ngare kitab tu, ngare kitab ni. Deh. Cubo ambo nok cerito sore lagi supo Syekh Wahbah Zuhaili. Syekh Wahbah Zuhaili ni ialah kitab kito ado dale ni. Kitabnyo namo Tafsir Munir ataupun daripado Tafsir Munir ataupun Fiqh Al-Islam wa Adillatuh. Ni Syekh ni, Tok Syekh ni ataupun doktor ni kito pernoh temu di Syam dulu ataupun di Suria dulu. Maso ambo duk dulu, dio tak mati lagi. Jadi kegiate Ad-Doktor Wahbah Zuhaili, dio ni satu pengarang yang besar pado akhir zaman. Pado akhir lepah pado Syekh Daud kito doh. Tapi dio daripado tok guru Arab. Dio daripado tok guru Arab. Mako, nah, Syekh ni dio duk mengajar di Jami' Kuwait, kawase rumoh kito duk di Syam dulu, di Syria dulu. Kemudie Tok Syekh ni ataupun Syekh Wahbah ataupun Ad-Doktor Wahbah Zuhaili, demo pernoh tanyo dio. Pernoh tanyo kan, ni atau ni kijo ulamo, kegiate ulamo, nasyatat ulamo. Deh, demo tanyo dio, dio ni jadi rais. Rais bagi jam'iyah situ, rais di Sode, rais jam'iyah ulamo di Sode, di kawase Dagestan, di kawase nah, kito tahu kawase nah, gapo? Kito kato kawase tanoh Melayu, kato kawase Arab semuo ni. Maknonyo kato dio ni jadi rais banyok tepat lah. Tapi dio karekan kitab berapo puluh jilid ni, Tafsir Munir 20 jilid, Fiqh Islam berbelas-belas jilid. Demo ado tanyo dio. Doh tanyo kato, "Hei Syekh Wahbah, mung ni duk kare kitab ni mace mano buleh mung tu kare? Walaupun mung tu sibuk jadi jam'iyah situ lagi, jadi ketuo rais situ, rais sini, jadi ketuo ulama di mana, di Sode, ulama di Suria sendiri, ulama di Mesir, ulama semuo di kawase nah, Nusantara masalehnyo. Tapi mung duk kare mace mano?" Dio kato, "Maso aku naik atah kapa tube," dio kato. "Aku naik atah kapa tube, mako aku pun kare, aku pun tulih. Ado tulih, tulih buleh sekeping ku taruh. Tulih satu muko ku taruh, tulih satu muko ku taruh. Tapi denge aku duk tulih di ketiko ku duk bejale, ku duk musafir jauh-jauh pun ini, ku tulih sekeping semuko, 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 ku sipe taruh, tulih semuko, sipe taruh. Bo lamo aku himpunkan denge apo yang aku duk kare saat ni tu, yang ku duk tulih saat ni, aku buatkan sebuah kitab." Ini nok royak tu kijo kegiate bagi Ad-Doktor Wahbah Zuhaili. Mako seperti Tok Syekh Daud kito Al-Fatani, makno kato kegiate dio ataupun kecergase dio, kegiate dio, kecergase dio dan nasyatat dio ialah mengare kitab. Ha, deh. Lagi kada tu kito nok royak lah kitab bagi Tok Syekh Daud ni kitab gapo gatik yang dio kare. Ibu bapo yang dihormati, ha, cubo kito ambik pikir. Nah, ulamo-ulamo dulu ni, dio duk sibuk ngan gapo dio? Ha, dio saat ni tu duk begaduh ngan gapo? Begaduh ngan cari make sangat ko? Ha, begaduh ngan kerijo buat ko, kerijo kele ko, bekebun ko, ke lagu mano? Ha, kalut ke ataupun sibuk ke bagi ulamo? Dok. Dio gaduhnyo dengan mengare. Mengare, mengare, mengare. Lepah sebuoh, sudoh sebuoh, ha, khote, dio taruh, dio kare hok baru pulok, sudoh sebuoh, dio kare hok baru. Ini seolah kato taufik dan hidayah dan pulo ilhe daripado Allah Taala. Dan pulo kegiate dio lepah pado dio ngare, dio mengaja. Ha, mengaja, mengaja anok murid situ, ngaja situ, ngaja sini, ngaja di pondok dio, kerano pondok dio, ha, di tepak telago Tok Syekh Daud tu lah. Ha, mengaja tok berhenti. Ni kerijo ulamo. Ha, ni kegiate bagi Tok Syekh Daud. Pertamo sekali dio, ore panggil, kegiate hok pertamo sekali bagi dio ialah mengarekan kitab. Ha, yang keduo, dio mengaja. Ha, tok lueh, duk-duk mengaja, duk-duk mengaja. Deh, walaupun uzur, walaupun lagu mano keadae, kebanyoke guru-guru kito di Petani, neh, walaupun sakit, muloh bo kito di dalo dulu, walaupun sakit, walaupun uzur lah mano sekalipun, mengajalah. Ni kerijo ulamo. Ha, ni nok royak kegiate ulamo. Mengaja ngan mengaji, mengaja ngan mengare, itu tugase dio. Dan mengurus ahwal jamaah haji. Ha, tengok Tok Syekh Daud kito. Jadi Tok Syekh Haji lagi. Dale duk mengare sebab yo hidup pe dio selepah pado yo nok ngaji Mekoh 30 tahun, ha, yo tok balik doh ke tanoh air. Ha, tapi kato setengoh ado kelik jugok setengoh tu, nah, telah tu, ha, sekali duo kali. Tapi nok royak kato, dio bertetap penyo, bermukimnyo tetapnyo di tanoh Hijaz, di antaro Mekoh dan Madinoh. Lagi pulok dio tu mengare kitab, dio tu mengaja. Ha, lagi pulok dio ni jadi pengurus ahwal hanyo jemaah haji. Ha, makno jadi Tok Syekh Haji lagi dio. Ha, sebab tu takdok jadi masalah ni kalu kito tengok sini ni. Ha, jadi tepak te kito jadi tebalik sekare. Kama dio tok guru ke tok guru keno duk tunggu bala, tunggu mejo tu, tok leh kerijo apo. Kalu menego, tok guru menego doh. Ha, kalu tok guru wak tu sekare, tok guru wak kerijo doh. Ha, jadi kalu kito tengok pado Tok Syekh Daud ni, buke sekadar dio mengare, buke sekadar dio mengaja. Makno kato dio tu satu ore yang duk uruskan, duk bicarokan kelakue keadae bagi jemaoh-jemaoh haji. Makno dio tu jadi Tok Syekh Haji lagi. Apabilo ore Jawi kito naik ke Mekoh, naik wak haji, dio ni lah sebagai ore yang uruskan tetenge jemaoh ataupun kumpulan-kumpulan daripado ore buat haji. Ha, sebab tu kito tengok contoh ni, tengok ulama-ulama dulu ni, ha, buke sekadar mengaja, buke sekadar mengare, buke dio ado kerijo pulok jadi Tok Syekh Haji, pengurus haji pun reti ni, dio yang cakap. Berkat penumpuan, nah, penumpuan yang bersungguh-sungguh selamo sepertigo abad, yakni 1809 dan pulok 1843, Syekh Daud telah berjaya menghasilkan puratanyo sebuah hingga duo buah karya ilmiah pada setiap tahun. Jadi nok royak kato Syekh Daud kito telah berjaya menghasilkan puratanyo sebuah hinggo duo. Dale keadae dio tu duk mengaja, keadae dio tu duk mengaja, dio duk mengare, duk gapo, duk jadi uruse, ha, duk bawok ke jemaoh-jemaoh haji tu, makno dio saat ni tu dapat menjayokan tetenge, nah, ha, makno kato karange dio sebuah hinggo duo. Makno kare dio hinggo sebuah duo buah tu ado habih semo. Ha, daripado maso setiap tahun tu, ado sudoh semo karange dio, masalah citoke dio saat ni tu adolah. Ha, karange tu sapa sebuah duo buah tu ado semo. Ha, dio kare, ado semo sudoh berjayo di dale masalah kegiate karange dio tu sebuah duo buah dale maso setahun. Ini membukti betapa berminat, nah, beliau dalam bidang karang-mengarang. Nok royak kato dio tu satu ore yang minat. Ha, Syekh Daud kini satu ore yang minat, satu ore yang berjakso, satu ore yang berminat tetenge masalah kare mengare, hinggo kato di dale maso setahun tu adolah sebuah duo buah, ha, ore panggil dikhatamkan ataupun diselesaikan tulisan dio dale maso setahun saat ni. Semua kitab karangnyo ditulis, diterjemoh atau disadurkan, ha, dalam bahaso Jawi. Makno kato kitab dio karange dio ditulih, diterjemoh atau disadur, nah, disadur, dibuatkan dia dale bahaso Jawi. Banyokke di dale bahaso Jawi, tetapi kebanyokke memakai judul-judul dale bahaso Arab. Tapi makno kato dio terjemoh pun, dio sadur gi pado bahaso Jawi pun, makno dio ambik masalah catate sakni kitokke tu, di dale kitab-kitab Arab ataupun dio terjemoh daripado kitab Arab, dari kitab bahaso Arab, yang endoh lagi menarik, seolah-olah kitab Arab yang tuling. Makno kalu yo ambik pun, yo terjemoh daripado kitab-kitab Arab yang tuling, yang makno tu yang cuci lah. Makno kitab Arab sakni tak dok bercampur sangat makno-makno kitab yang baru nah. Supayo kitab-kitab yang dulu tu, makno kato lughoh-lughoh yang lamo, lughoh-lughoh yang dulu, yang tuling, yang bersih tanah, tak dok bercampur denge masalahnyo lughoh-lughoh yang baru. Contohnyo, nah, Ad-Darrus Samin. Darrus Samin tu permato berhargo. Jadi kitab Darrus Samin tu, kitab Darrus Samin ni kitab usul. Ado lebih kure dale tebal tu. Mako kitab ni duk bercaro masalahnyo gapo dio? Yakni ilmu usuluddin. Duk bercaro tetengi ilmu usuluddin. Deh. Mako Tok Syekh Daud kito terjemoh kitab Darrus Samin ialah daripado kitab Arab yang tuling. Kitab Arab yang lughoh dio tu ore panggil jadi tak dok bercampur denge loghat-loghat yang baru. Loghat yang lamo-lamo ataupun loghat yang cuci, loghat yang bersih. Mako Tok Syekh Daud kito nah, dio terjemoh kitab Darrus Samin ialah daripado nah, bahaso Arab ataupun kitab Arab yang tuling. Apo Darrus Samin? Permato yang berego. Permato yang berego, permato yang bernilai. Dah. Ini salah satu daripado kitab Tok Syekh Daud kito yang terjemoh, nah, yang balik bahaso daripado kitab Arab yang tulingnyo mai pado bahaso Melayu. Yang keduo, hok musannaf, nah, Syekh Daud kito terjemohnyo Kasyful Ghimmah. Kasyful Ghimmah, membuko akan ghimmah, yakni bendo yang duk jadi tertudung. Penawar kedukaan ataupun Kasyful Ghimmah ni, ya tafsirnyo terjemoh tu penawar kedukaan. Makno ghimmah ni, makno kato bendo yang duk tertudung, bendo yang duk menduko ataupun mendukacito, mako denge kitab ni lah akan membuko daripado ghimmah ataupun ghummah bagi seore, duko seore. Mako kitab ni pun kitab Syekh Daud yang diterjemohkan daripado, nah, kitab-kitab Arab. Dah. Dan pulo setengoh daripado Al-Bahjatus Saniyah. Nah, Bahjatus Saniyah, yakni kitab bagi Syekh Daud kito jugo. Nah, yo terjemoh makno Seri Keelokan. Seri Keelokan. Seri Keelokan, makno katonyo diterjemohkan oleh Syekh Daud kito kitab ini. Al-Jawahirus Saniyah, dan setengoh daripadonyo kitab Syekh Daud yang terjemoh jugo namo Al-Jawahirus Saniyah, permato gemilang. Nah, permato yang berkilat, yang bersinar, yang berjiloh, yang bersinar, yang berkilat. Nah, setengoh pado kitab, nah, bagi Tok Syekh Daud kito jugo yang dio, nah, terjemoh. Dan pulo setengoh daripadonyo Al-Bahjatul Mardiyah, keelokan ataupun keelokan yang diredai oleh Allah. Ni setengoh daripado kitab-kitab Tok Syekh Daud kito. Dah. Yang dio saat ni tu terjemoh. Nah, dan setengoh daripadonyo Wirduz Zawahir. Kitab Wirduz Zawahir, yakni mawar segalo bungo. Nah, wardu ataupun dikatokan warad. Nah, wardu. Wardu ni makno bungo. Dio kato mawar segalo bungo. Zawahir. Wardu. Nah, az-zawahir dikatokan mawar segalo bungo. Tu setengoh pado kitab bagi Tok Syekh Daud kito yang dio sudoh kare. Dan Jam'ul Fawaid wa Jawahirul Qalaid, himpunan beberapo faedoh, himpunan beberapo kegunoe dan beberapo permato yang indoh-indoh lagi tinggi. Nah, ni nok royak tu dah setengoh daripado kitab-kitab Tok Syekh Daud. Nah, ni kito nok royak senarai kitab bagi Tok Syekh Daud. Nah, nok royak kato senarai dio tu beberapo banyoknyo, daripado Tok Syekh Daud kito karekan kitab. Nah, senarai lengkap keryo Syekh Daud bin Syekh Abdullah Al-Fatani yang penulis sudah dapat kesan adalah seperti berikut, disusun mengikut urutan tarikh penulis. Satu. Ni kitab Tok Syekh Daud. Satunyo kitab Tok Syekh Daud hok dio kare ni ibu bapok dah. Ni kito nok kecek besar sikit ataupun tokoh, bagi ulama-ulama Petani yang dio kare kitab. Yang pertamo Tok Syekh Daud kare kitabnyo Kifayatul Muhtaj. Dio kare kitab ni 27 Muharram tahun 1224 Hijrah. Ha, deh. Berbetule bersamo 14 Marik. Nah, ialah 1809 miladi. Ha, pertamonyo kitab Kifayatul Muhtaj. Yang keduo, Idahul Bab. Kifayatul Muhtaj ni duk caro hal masalah silap ingatnyo, Isra Mi'raj. Idahul Bab, hok ni duk caro masalah bab nikoh kawin. Ha, deh. Dan pulo yang ketigo kitab dio Ghayatut Taqrib. Deh. Yang keempat Nahjatur Raghibin. Yang kelimo Bulughul Maram. Nah, yang keenam Bulughul Maram, Ghayatul Maram, Ad-Darrus Samin yang tujuh. Yang kelape, Manuskrip Tasawuf. Ha, deh. Yang kesembilan, kitab bagi Tok Syekh Daknyo, Kasyful Ghimmah. Yang 10, Jam'ul Fawaid. Yang 11, Kanzul Minan. Yang ke-12, Minhajul Abidin, terjemoh daripado kitab Minhajul Abidin hok Arab. Yang ke-13, Munyatul Musalli. Yang ke-14, Hidayatul Muta'allim. Yang 15, Uqdatul Jawahir. Yang ke-16, Warduz Zawahir. Dan yang 17, Fathul Mannan. Yang 18, Muzakaratul Ikhwan. 19, Jawahirus Saniyah. 20, Sullamul Mubtadi. Yang 21, Furu'ul Masail. Yang 22, Al-Bahjatus Saniyah. 23, Al-Bahjatul Wardiyah. Ha, yang ke-24, Al-Bahjatul Mardiyah. Ha, dah. Dan pulo yang 25, Bughyatul Tullab, kitab Doktor Batu. Yang 26, Diyaul Murid. 27, As-Said waz Zabaih. Yang 28, Irsyadul Atfal Al-Mubtadi'in fi Aqaidid Din. Yang 29, kitab Sifati, nah, 20. Ha, duk caro sifat 20. Ha, kitab yang 30, kisah Nabi Yusuf alaihissalam. 31, hikayat lagi yang soleh daripado Bani Israil. 32, Basyairul Ikhwan. 33, Babun Nikah. Dan pulo 34, Rasailus Sail. 35, Jihayatut Taktub. Nah, 36, Al-Qurbatu ilallah. 37, Risalah tata'allaq bi kalimatil aiman. Ha, risalatun tata'allaqu bi kalimatil aiman. 38, Bidayatul Hidayah. 39, Tanbihul Ghafilin. Ha, 40, Bayanul Ahkam. 41, Tuhfatur Raghibin. Ha, ni yo nyato sini. Tapi ado lagi kitab dio tu beratus buoh lebih. Ha, kitab bagi Tok Syekh Daud kito, ha, semuo hok dio kare tu 100 buoh lebih. Nah, ha, tu dikatokan, ha, ore panggil gapo dio? Yakni kitab yang sudah dikarangkan oleh Tok Syekh Daud kito ialah 40 buoh di sini hok disebut. Lagi pulo hok yang kito mengenali dan yang kito tahu hok yang dikarangkan oleh Tok Syekh Daud ni, semuo tu 100 buoh lebih. Ha, dah. Lepah tu, tu masalah karange dio. Ha, masalah ketetape dio di tanoh Hijaz, ialah di antaro Mekoh dan pulo Madinah, dan pulo masalah kare dio tu berpuluh-puluh. Inilah ibu bapok yang kito keno mengalami dan kito keno ambik tahu jugo kisoh dan cerito ulama-ulama di Petani kito. Dan majlih ilmu dio, majlih-majlih ilmu. Ha, di samping mengarang, Al-Ustaz Fadil wal Alim Al-Amilu Asy-Syeikh Daud, ha, turut menghamburkan pengetahuan melalui majlis-majlis ilmu termasuk di Masjidil Haram. Ha, ni nok royak kato, nok royak kato tengok ni, Tok Guru Taning kito, sebab tu lah Taning kito dulu dikatokan Serambi Mekoh, ibu bapok. Sebab apo dipanggil Serambi Mekoh? Makno kato ore alim-alim Taning kito ramai sangat duk di Mekoh. Ore Taning kito ramai sangat jadi tok-tok guru di Mekoh. Kerano cerito ore tok-tok guru kito dulu, ore gi ke Mekoh dulu tak dok gaduh mano ngan hal kijo buat, sebab supo ore ke dio. Ore dio kelik tu, ha, awok kelik duit banyok mano weh. Ha, awok kelik duit tu banyok mano. Ore dulu dok, duk gaduh ngan mengaji. Hok duk jadi tok guru sano, ha, sebarkan ilmu. Ha, sebarkan ilmu, taburkan ilmu. Mako majlis ilmu bagi Tok Syekh Daud kito, dio duk mengajar mano? Yakni duk mengajar di dale Masjidil Haram. Ha, deh, duk mengajar di dale Masjidil Haram, dale Masjid Haram sendiri. Tok Syekh Daud kito duk mengajar. Ha, supo dah daripado hok kedie ni Tok Ku Jali, ha, Syekh Yasin, daripado Pak Doe, Tok Bakuratul Amani, daripado Syekh Kari Al-Mandili. Ha, semuo puok-puok ni, ni duk mengajar dale Masjid Haram. Ha, mako Tok Syekh Daud kito dulu satu ulamo Betaning, satu ulamo Betaning kegiatannyo dan pulo duk sebarkan majlis-majlis ilmu, duk sebar tetengoh ilmu ialah di Masjid Haram. Ha, kelebihannyo dihadir oleh pelbagai golongan pelajar. Pelajar tu ramailah date mari duk ngaji Tok Syekh Daud. Jugo jemaah haji yang datang dari jauh-jauh. Jemaoh haji hok date pado jauh-jauh pun duk ngaji tok Syekh Daud dan dekat. Hok dekat pun ngaji, hok jauh pun ngaji antaro muridnyo. Murid-murid bagi Syekh Daud yang terkenal. Ni anok murid Syekh Daud hok yang terkenal mano? Satunyo Syekh Abdul Malik Ibnu Isa, Kampung Sungai Rengas. Nah, Rengas, Terengganu. Ni salah satu pado anok murid Tok Syekh Daud hok yang masyhur. Ialah keno pado Syekh Abdul Malik bin Isa. Ore mano? Ore Terengganu. Deh. Ni kato ni salah satu anok murid Tok Syekh Daud hok yang masyhur, yang besar. Yang keduo Syekh Hasan bin Ishaq, Tanjung Gung Surau. Yakni Besut, Terengganu. Ni salah satu anok murid dio yang masyhur jugo ialah Syekh Hasan bin Ishaq, Tanjung Gung Surau, Besut, yakni Terengganu. Yang tigo Syekh Wan Musa, Kampung Tapang, Kota Bharu, Kelantan. Yang keempat Syekh Zainuddin, Aceh. Anok murid besar dio gok ni weh. Yang kelimo Syekh Ismail bin Abdullah, Mingkabu. Mingkabu. Yang keenam Syekh Muhammad Zainuddin bin Muhammad Badawi, Sumbawa. Dah. Yang tujuh Syekh Ahmad Khatib bin Abdul Ghaffar. Dah. Sambas, Sembas, Sembas. Yang kelapan Syekh Wan Abdullah bin Muhammad Amin, Pulau, nah, Duyong, Terengganu. Dah. Yang kesembilan Haji Abdul Samad bin Fakih Abdullah, Pulai Chondong, Kelantan. 10 Haji Jamaluddin bin Lebai Muhammad, Peringat, Kelantan. Yang 11 Sultan Muhammad Safiuddin, negeri Sembas. Nah. Sembas ni dikatakan, nah, anak-anak murid dia yang dimasyhurkan akan dia. Ini anak murid yang dimasyhur, anak murid yang dikenali. Kemudian Syekh Haji, Syekh Daud ni juga disebut-sebut sebagai Syekh Haji Melayu yang pertama. Nok royak Tok Syekh Daud kito ni, ore hok jadi Tok Syekh Haji, hok mulo-mulo ibu bapok daripado ore tanoh Melayu ataupun daripado ore Melayu hok jadi Tok Syekh Haji hok mulo-mulo sekali ialah keno kepado Tok Syekh Daud. Buke Tok Syekh la ni. Tok Syekh la ni hok baru yo. Nok royak kato nah, ore hok jadi Tok Syekh ni, Tok Syekh Haji, duk menguruh hal ahwal, kelakue keadae bagi puok-puok haji daripado ulama-ulama tani ataupun daripado ulama-ulama tanoh Melayunyo ialah keno pado Tok Syekh Daud. Tok Syekh Daud ni lah ore hok mulo-mulo sekali jadi Tok Syekh Haji untuk kemudahan jemaah haji. Makna kato nok wi mudoh jemaah haji, kumpule haji, mari wak haji ke Mekah, mako dio ni lah ore yang duk wak hubungi dengan kerajae Saudi, dengan kerajae Mekah yang mulo-mulo sekalinyo. Ha, ni patut kito tahu gak ni. Ore jadi Tok Syekh Haji hok mulo sekali pado tanoh Melayu, tanoh air Melayu, ataupun tanoh Melayu mulo-mulo sekali ialah keno pado Tok Syekh Daud. Ha, deh. Kemudian dio ni lah beliau telah membeli rumah khas di Madinah. Dio ni ado beli rumoh khas di Madinah. Pado zame yo tu, yo ado beli rumoh khas doh. Rumoh ketetue untuk jemaah-jemaah haji, untuk nok uruhkan masalah haji ore yang date daripado jauh yang dekat, mako dio lah jadi ore yang uruskan Tok Syekh Haji ni, mako yo ado beli rumoh khas di Madinah berdasarkan rekod simpanan Haji Nik Ishak. Makna rekodnyo, simpanan haji bagi Nik Ishak lah. Rumah tersebut dibelinya pada tahun 1240 Hijrah, nah, membetuli dan bersama 1824. Kegiatan dalam medan ini banyak dibantu oleh Syekh Wan Musa, seorang warisnya. Banyak duk bantu dio tu keno pado Syekh Wan Musa daripado waris-waris dio yang berasal pado Fatani. Ha, ni nok royak Tok Syekh Daud kito buke sekadar ulama, buke sekadar ore alim, buke sekadar ore duk ngajar, buke sekadar ore duk mengare. Bahkan dio tu jadi Tok Syekh Haji, pengurus haji, ahwal-ahwal haji untuk memudahkan ore-ore petani, ore tanoh Melayu kito gi ke Mekah nok wak haji, dio ni lah ore uruh. Bahkan dio ado beli pulo rumoh yang khasnyo untuk haji ni di Madinah Al-Munawwarah. Ha, deh. Di Madinah Al-Munawwarah yang dibantu oleh Syekh Wan Musa pado waris dio. Ha, ni yang kato, buke ulama ni sekadar kato duk mengajar semato pun tak keno jugo. Ha, makna kato keno wi de jugo. Lebih-lebih dengan keadae dunio moden, dunio baru ni, makna kato kito bagi guru ni, bagi ore ngajar ni pun, yo keno ado jugo ore panggil uruse. Tengok Tok Syekh Daud kito, buke sekadar mengare, buke sekadar mengajar, bahkan dio ado kijo kegiate dio tu yang terkhususnyo di dale medan masalah jadi Tok Syekh Haji. Ha, deh. Apabila Syekh Daud meninggal dunia, Syekh Wan Musa meneruskan, nah, tugasan-tugasan pengurusan jemaah haji. Jadi apabila Tok Syekh Daud kito sudoh meninggal dunio, tinggalkan dunio, mako ore yang bersambung tentang masalah Tok Syekh Haji ni keno pado Wan Musa warih dio saat ni. Tetapi sekitar 1860, nah, beliau pulang ke Fatani, kemudian berhijrah ke negeri Kelantan dan menetap di Kampung Tapang. Nah, sepeninggalan Syekh Wan Musa, adik kandung Syekh Daud. Wan Musa ni dikato adik kandung. Makno adik kandung bagi Syekh Daud lah. Seolah tok adik kandung ni, buke adik sebenar, adik kandung bagi Syekh Daud sendiri. Syekh Idris menyambung perkhidmatan Syekh Haji sehingga ke tahun beliau meninggal dunia itu, nah, tahun 1288. Nah, tugasan pengendalian jemaah haji selanjutnya diawasi oleh anak Syekh Idris jugo. Nah, lepah pado tu apabilo Tok Syekh Daud saat itu mati, mako disambung oleh Syekh Wan Musa. Nah, kemudian seterusnyo, nah, Syekh Daud ni makno kato dio duk kerijo, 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 duk ngajar bele-bele, duk mengare bele-bele. Hinggo dio tu mati, mako disambungkan masalah, nah, masalah kerijo dio tu oleh Syekh Wan Musa. Nah, kemudian meninggal dunia Tok Syekh Daud kito. Dengan sebab itulah apabila beliau kembali ke alam, ni apo ni? Baka di rumah kediamannya di kota Peranginan Taif. Deh, pada hari Khamis. Jadi sebab itu apabila beliau kembali ke alam baqa, di rumah kediamannya di kota Peranginan Taif. Makno kato Syekh Daud kito ni, dio mati di mano? Ialah mati di Taif pada hari Khamis 22 Rajab 1263 ketika berusia 80 tahun, ataupun 78 tahun miladi, berusia 80 tahun hijrah, 78 tahun miladi. Maka semua harta pusakanya terjatuh bulat-bulat kepada dua orang adik lelakinya. Nah, ni. Jadi, mano oyak sikitnyo Tok Syekh Daud kito mati mano? Tepak lahir dio ialah di Parit. Nah, di Parit. Tok Syekh Daud kito, tepak lahir dio ialah di Kampung Parit. Di Telago Tok Syekh Daud sekare, tepak wak Jam'iyah Ulama Fatani Darussalam. Kemudian, makno kato yo ngaji di Taning tu 5 tahun, lepah tu yo ngaji di Aceh 2 tahun, ngaji di Mekah 30 tahun, lepah tu yo ngaji pulok saat itu di Madinah 5 tahun. Lepah pado dio tu peminat dio, kegiate dio ialah dio saat itu mengare dan dio tu mengajar. Mengare, mengajar, di sambil-sambil tu dio jadi Tok Syekh Haji. Ore yang duk mengurus ahwal-ahwal bagi ore yang kerijo haji. Kemudian Tok Syekh Daud kito tu duk kerijo-kerijo, yo gi mati mano? Mati, tepak mati Tok Syekh Daud kito ni. Mati bagi Tok Syekh Daud ni ialah di kota mano? Taif ataupun di tanoh Taif. Taif ni jale supo nga Betong ni. Kalu kito kiro mai rumoh kito ni, supo Betong jale lekok, lekok, lekok naik bukit, lagi pulok sangat sejuk lah di Taif. Lagi pulok woh kayu Taif ni woh jelimo sangat-sangat besar, woh timun sangat besar. Kalu kito duk Mekah tu, ketiko Tok Syekh tanyo kito nok gi jale Taif dok weh, tapi nok gi Taif tu, keno tamboh lagi 120 riyal masalah ataupun 100 riyal. Nok jale Taif. Mako tepak Tok Syekh Daud kito meninggal, yo kato sini di Peranginan Taif. Di kota Taif lah. Jadi tahun mbo gi tu duo tigo kali, makno kato setengoh ore-ore sano, tapi ore Arab yo tak tahu, yo tak royak. Mano kubur Tok Syekh Daud, ore tak royak. Jadi pado tahun mbo gi lagi saat ni tu, ado ore lamo-lamo kito, ore Taning kito duk Mekah lamo-lamo saat ni tu. Nah, dio saat ni royak kato, kubur Tok Syekh Daud ni ialah buah pang kayu yang besar di sini. Deh. Mako tahun tu kito gi. Gi situ tu, gi bacolah kulhu dekat dengan Masjid Abdullah Ibnu Abbas. Gapo dio bena Masjid Abdullah Ibnu Abbas? Yakni ialah masjid sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, sejik tu mesjid sepupu Nabi. Ha, di kampung Taif ataupun di bandar Taif, di kota Taif, maka situ dikatakan, nah, gapo dia? Yakni dikatakan kampung Taif. Nah, kampung Taif ialah bandar Taif. Maka tok Syekh Dak kita, dia mati kata setengahnyo di tepi kubur bagi Abdullah ibnu Abbas, hak yang dikatakan sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu tempat kematie dan tempat meninggal oleh Tok Syekh Daud kita rahmatullah ataupun rahimahullahu taala. Ha, dah. Kemudian Tok Syekh Daud kita mati di Taif sana kerana dia ni pusing-pusing kelik kepada, nah, kepada negeri Arab ataupun kepada negeri Mekah. Nah, pada tahun, nah, dia mati katanya usia dia tu 80 tahun dah umur dia. Yang maka semua harta tu pesaka dia turun dah bulat-bulatnya kepada dua orang adik laki-laki, iaitu Syekh Abdul Qadir dan Syekh Idris. Adapun saudaranya yang bongsu Abdul Rashid yang gemar merantau kerana berdakwah itu hilang kisah. Ha, dah Abdul Rashid ni yang merantau kerana berdakwah itu hilang kisah. Ha, jadi makna tu turun pada dua adik-beradik dia. Yang pertamanya harta bagi Syekh Daud turun gi pada Syekh Abdul Qadir dan pula Syekh Idris. Dan keduduknya, pusara pun tidak diketahui orang. Orang tak tahu adik yang seorang lagi, posu tu, bongsu tu di mana-mana nah. Jenazah Syekh Daud ini rahimahullah taala gapo ni? Di sisi kubur Sayyidina Abdullah ibn Abbas ni, makna kata disemadi, dia katanya jenazah Syekh Daud. Ha, ni nak kata kubur Syekh Daud ni. Kubur Tok Syekh Daud di mana? Yakni dia kata di sisi kubur Sayyidina Abdullah ibn Abbas, sepupu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berperang, nah, telah gapo? Telah berpulang ke rahmatullah pada tahun 68. Jadi makna kata ni kubur Syekh, nah, gapo, kubur, nah, sepupu Nabi. Ha, sebab itulah ibu bapa kalau gi Taif, tapi lah ni payah dah. Ha, payah sangat tahun ni pun Wizaratul Haji wal Umrah pun tak benar kepada orang luar masuk buat haji. Ha, bahkan orang boleh buat haji ni kena boleh orang dale Mekah, di dale khitar, ha, dale gapo, sekitar ataupun dale lingkungan Mekah ataupun kawasan Mekah saja boleh gi buat haji. Adapun orang luar daripada Mekah tak boleh nak gi buat haji pada tahun ni, tak benar. Kemudian nak yak kata kubur bagi Tok Syekh Daud, jenazah Tok Syekh Daud ditanikan akan dia, dikebumikan akan dia dekat dengan kubur bagi sepupu Nabi yang nama Abdullah ibnu Abbas, sepupu baginda Rasulullah yang telah berpulang, nah, ke rahmatullah pada tahun 68 tepi tu. Ha, sebab itulah, pada tahun tu kita gi jemaah-jemaah lebih kurang 100 orang lebih. Ha, maka gi nah ziarah kubur Tok Syekh Daud dan gi ziarah kubur sepupu Nabi. Ha, situ juga orang panggil ada kebun Adas. Adas ni orang Kristian, orang yang pandai ilmu gapo, yang pandaikan ugamo Nasara. Ha, tapi pada satu hari mu nak cerita sikit, nah, Adas ni, ha, yo lik sano sikit. Ha, kubur Abdullah ibnu Abbas, sepupu Nabi. Abbas tu ya pak dara Nabi. Maka Abdullah ni sepupu dengan Nabi. Maka kubur Tok Syekh Daud kita diperkuburkan, ditanamkan dia di dekat ataupun di tepi-tepi bagi kubur bagi Abdullah. Tapi orang Arab ya tak nyata. Ha, ya tak royak. Ha, dah pakai orang-orang kita hok duk Mekah lama, hok duk Taif lama, ha, ya tunjuklah ni lah kubur tempat Tok Syekh Daud yang kata, nah, ha, setengahnyo sini. Ha, kata orang lah tua-tua kita, orang lama-lama, ya ada di Taif. Kemudian di situ juga kisah beberapa banyak. Adanya ada kebun Adas. Adas ni satu orang yang alim ugamo Kristian. Pada masa zaman Nabi kat ni tu nak gi tahu, gapo, gi dakwah di Taif. Maka apabila gi dakwah di Taif, maka orang Taif saat ni berbaris daripada yang bodoh-bodoh, daripada sufaha-sufaha, daripada gulam-gulam, orang-orang nah, bodoh-bodoh, daripada hamba-hamba. Maka apabila Nabi nak dakwah mereka pada Islam, nyeru mereka pada Islam, mereka pungakan Nabi dengan tokok batu, punga tokok batu. Nabi pun saat ni tu dah mengalirkan darah, darah Nabi mengalir sapa masuk lai kasut Nabi, jadi gapo? Dok jadi cocrak-cocrak. Malaikat di langit saat ni tu orang panggil berpupu nak turun mai bumi, nak ambik bukit Taif, remah tah atas puak Taif. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Ya Jibril, jangan wak lace tu. Walaupun mereka sekarang tak berime dengan aku, aku berharap pada Allah bahawasanya anak-anak cucu mereka akan berime dengan Allah dan berime dengan aku." Ha, dah. Kemudian apabila ketika tu Zaid bin Harisah dan pula ada sahabat yang lain heret Nabi, apabila ketika demo pengah halik Nabi, heret Nabi nusuk lek pokok tama, maka gi temu dengan Adas. Adas ni satu orang yang alim ugamo Kristian. Ha, zaman dia, ia akatkan satu tangkai daripada buah inak, buah zabib, maka ia akik pada Nabi. Nabi kata nah, "Bismillahirrahmanirrahim." Ha, Nabi bismillahirrahmanirrahim, maka Adas pun tanya tu, "Hei Muhammad, engkau ni min Bani Ismail, engkau ni pada anak cucu Nabi Ismail ko no?" Lepas tu Nabi kata, "Kok mano?" Dia kata, "Aku tak pernah lagi dengar orang yang aku akat buah makan ni ataupun akat makan ni baca bismillahirrahmanirrahim." Ha, deh. Apabila Nabi kata, "Ya, aku daripada anak cucu Nabi Ismail," dia pun mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ini nak royak kata, cerita di Taif tu banyak, cerita Tok Syekh Daud kita pun mati di nah Taif dan pula Adas sendiri hok memeluk Islam. Apabila Nabi baca bismillahirrahmanirrahim, ha, di situ ada juga Masjid Qak. Nabi saat ni tu teke dengan siku dia apabila Yahudi nak rembahkan batu tu di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, lebih kurangnya itulah wafat Syekh Daud kita, ialah ditane ke bumi Taif, ha, ditepikan kubur bagi Abdullah ibn Abbas, sepupu dengan Nabi nah. Ha, ada benda Syekh Abdul Qadir meninggal pada tahun 1280, tetapi zuriat ramai. Nah, seorang daripada keturunan ialah Wan Aminah, isteri kepada Syekh Muhammad Nur bin Syekh Nikmat Kecik. Ha, manakala Syekh Idris pula mati pada tahun 1280 dengan meninggal zuriat yang ramai juga. Nah, gitu lebih kurang. Ha, insya-Allah sekadar tu dulu ibu bapa yang kita dengar kisah daripada Tok Syekh Daud kita. Ha, lebih kurang, maka insya-Allah kita dengar pula lain kali, ha, pada syekh-syekh yang lain ataupun tokoh-tokoh yang lain pula, ha, supaya kita ambil memikir, ha, daripada tokoh-tokoh daripada ulama Petaning yang tinggalkan jaksa kepada kita beberapa banyak sampai sekarang. Nah, ilmu-ilmu mereka hingga kata turun-menurun, turun-menurun, ha, sampai kada kita sekarang, nah, boleh ambil memikir, ambil mana fikir, ha, untuk mereka dan pula untuk anak-anak cucu kita, nak wak lagu mano, nak wi jadikan satu ulama, nak wi jadikan orang-orang yang berjaksa, jadi orang-orang yang tinggal kepada tanah air, wi ada nak jaksa pada tanah air, ha, wi jadi mereka saat itu jadi orang-orang yang tinggal jaksa kepada, nah, bumi-bumi ataupun kepada kita semua yang dapat boleh sebarkan ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini patut kita fikir. Ha, kita tahu Tok Syekh Daud kita mati ni, ha, nah, hampir-hampir 200 tahun, 300 tahun dah. Ha, tapi nak kata ilmu-ilmu dia saat ni, ha, sedang duk berkesan lagi kepada tempat-tempat tai kita. Ha, ini beberapa yang patut kita fikirnya dengan kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.